Saluton, tagon dudek vin, de nia trudisoligio Amsterdam. Hodio estas dimancio, kai homoi tranquille giuas la bellan veteron, kai la mildan temperaturon hodiauan, kai la sento estas che ni comenzas al cutimigi al citio tru disoligio pos pli ol tri semainoi. Do cio estas mal rapida, multai aferoi simple ne funccias, cae vi devas arrangi vian vivon por pluvivi la situazion, sed ne draste, facte. Iom post iome, diro. Do, neniu povas plendi, mia opinie, pri la tuta situazio. Char in multai aliai partoi de Europa kai a parte en mia origina lando Italio estas regionoi rugiai en kio la situazio estas multe pli malfacila. Do, restu kun mi por la medito kai giù la malgranda in partoi de via ciutaca vivo. Saluton, cae bonvenon al nia Zamenhofa medito. Hodiaŭ la temo estas pure esperanta. Mi legas kun vi paragrafon el la parolado alla sesa congresso 1910, pagio 1390. Zamenhof parolas pri la cefa critico contra Esperanto lau interna linguistica vidpunto. Se vi prenos ian articolon esperantan, presentitan de niai contra uloi por sen creditigi Esperanton, vi prescau ciam trovos nur unu aferon. Grandan amasigon de plurala finigio I, tiu malfelicia I, ciun neniu tamen curagias critici en la bella greca lingvo, estas la quinte senso de ciui terurajoi ciuin niai contrauuloi montras en Esperanto. Do, citiu el tiro estas al mia musa, char mi neniam audis kiel la cefa critico au ec unu ella criticoi la pluralo I en Esperanto por la substantivoi kai adjektivoi. Oni tre criticas la ciapeletoin, la accusativon, la quelquefoie la fixan accenton sur la antaulasta silabo, sed la pluralo. Do, estas interesse vidi kiel ŝanĝiĝas la kritikoj kontraŭ Esperanto. Do, ŝajnas al mi, ke post pli ol unu jarcento, ekde kiam tiuj vortoj estis formale elbuŝigitaj, la situazio tutte diversas, kai
La criticoi contra o la interna i partoi de Esperanto prescao forvaporigis. Homo e simple diras che Esperanto ne plu valoras la penon. Ciar iam estas la angla, ciar la mondo ŝanĝiĝas, Esperanto ne sukcese iĝis oficiala ktp. Do, tempo fluas, kelkfoje debatoj kiuj ŝajnas al ni samtempuloj tre gravaj post iom da jardekoj estas interesaj nur al historiistoj. Do, ni kunmeditu pri tio. Koran dankon. Dis morgau cae ciel ciam, antauen, sen fine.